squishy. Yeay! Tapi sebelum lanjut, kalian klik tombol subscribe dulu ya, biar aku makin semangat untuk buat videonya. Dan klik tombol lonceng biar kalian tahu saat aku upload video. Oke, kita mulai. Squishy pertama, ini adalah squishy bungkus. Squishy bungkus series, ini yummy bear. Ini dia mereknya. Oke guys, lanjut squishy kedua. Ini buku series. Kurang full ya teman-teman. Iya. Di sini aku punya dua buku series. Yang ini coklat, yang ini strawberry. Oke, lanjut. Ini squishy cake roll. Wow, slow. Oke, selanjutnya panda gembul. Aku nggak tahu ini apa, jadinya aku pakai panda gembul aja. Soalnya dia gembul. Wow, seru banget. Ini dia bagian belakangnya. Oke, next. Ini dia hotdog jumbo. Oke, selanjutnya ini dia cake jumbo. Wow, seru banget. Oke, selanjutnya ini dia kue jumbo juga. Ini anduknya kayak bling-bling gitu, kayak silver, kayak kayaknya ada gitu. Aduknya aja gede segini aku. Jumbo banget, guys. Oke guys, sekian dulu video dari aku, dan kalian jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan pencet tanda lonceng biar aku semangat lagi untuk buat video yang lebih menarik. Dah, assalamualaikum.
Wassalamualaikum.